The bomb dey inside the package. The bomb dey inside am. God have mercy upon us. Get out of here, man. Sonny Onyame is coming on stage. Hello? Hello? Which side you dey talk? Na that Ejinkoye na. Na there I dey now. I dey with the package now. Abeg now. You supposed to be a dinner man. Oga, come. Just dey play. How far, boss? I dey where you dey do call. I dey. Make I make call. Person say make I come this area. I no know. I dey find. He say Ejinkoye. Here na Ejinkoye. Yeah, na here na Ejinkoye. Here na Ejinkoye. He get person wey say make I give package. I dey there now with. You say na the guy wey wear white. Please excuse me. You dey see me? I no know whether na the guy o. Which time? Na him I go give the package. Guy, I no know whether na you o. E be like say na me. When still tell you I wear white. I wear white now. I no know whether na him. You say make I give the guy wey wear white the package. Give me am, na me. Chai. Guy, na you? Na me. You wan argue with me? Ah ah. You sabi Austin? Austin. Na around this side. Oh, yeah, na Ejike. Okay, yeah, okay, okay. E be like, I don't know whether na the guy. Okay, make I give am na the package. Oya, na I don give am the package now. I want problems always. The package now. I don't know. God have He say make he check wetin dey inside am. Eh? The bomb dey inside the package. The bomb dey inside am. God have mercy upon us. Get out of here, man.